Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yom, hnub no kuv los qhia ob txoj yam no na. Ob txoj yam no na yom. Kuv muab ob txoj los ntxig rau tus ntiv tes no na. Muab txoj los ntxig rau ob tug ntiv tes no na. Ces kuv muab txoj no lock sab saum no ces na. Khiav tig li no, tig li no, tig li no, lock ces li no, tseem ib li no yom. Lock ces no na yom. Ces kuv nyem kuv lub nrig li no ces kuv thua los seb txoj yam no nws puas los khiav ob tug tom no na. Nej saib zoo na, saib zoo, kuv nyem kuv lub nrig no yom. Saib zoo na. Kuv suav ib ob peb na. Ib, ob, peb. Khiav sab tom no na. Saib zoo na. Puas yog? Khiav tom no puas yog? Lock ces zoo sab plaws na yom. Ua cas nws los nyob tau sab tom no na yom. Ua nej saib zoo ntxiv yom. Yog li ntawd, leej twg nyiam thiab no ces pab tiv tam subscribe kuv na, kuv yuav qhia rau nej na. Ib, ob, peb. Yog li ntawd clip no kuv yuav los qhia kiag thiab kuv yuav ua rau nej saib thiab qhia kiag na yom. Nej ntsia kuv ua nej saib tiag ntxiv na, kuv mam li qhia rau nej na. Lock zoo npaum no na yom. Nws los tsis tau qhov twg los na na. Lock zoo npaum no na. Rov qab nej saib tiag ntxiv yom. Ib, ob, peb. Los kiag tom no na. Yog li ntawd, kuv yuav los qhia nej na. Saib zoo na. Txoj yam no nws yeej mus tsis tau sab tod sab tod ntag tab sis mas nws los li no tau na. Nws los saum no los mus li no tau na. Nej saib zoo zoo na, los nyob tom no na. Nws los saum no los mus li no tau na. Ces yog nej pom lawv ua no ces yog nws los li no xwb na yom. Yog nej pom lawv ua yam li no ces nws los li no xwb na yom. Los saum no los mus li no xwb. Nws tsis yog hloov li cas na, nws dhia sab saud los xwb na yom. Thaum koj mus ua rau lawv saib koj nyem koj lub nrig koj tsum nyem sab no na. Tab sis mas thaum koj nyem koj lub nrig koj muab txoj yam no na, txoj yam no na, txoj yam liab hauv qab ob tug ntiv tes na yom, rub los khiab kom tas koj cov ntiv tes no na. Tab sis mas koj ua rau koj xub ntiag no koj txhob pub lawv pom na. Khiab no ces koj, khiab li no ces koj suav na, ib ob peb ces koj teg no ces nws nyob kiag tom no na, rub kiag cov. Saib zoo ib teg ntxiv no. Nws hlab sab saum no los no xwb yom. Txoj yam no ces nej txhob ngooj na. Ua li no xwb yom. Kam li no, rub txoj no na, rub txoj no los rau khiab tag nrho cov ntiv tes no na. Khiab no na yom. Ces koj suav ib ob peb, thaum mas koj muab koj sab tes ua no lawv thiaj tsis pom na. Koj suav ib ob peb ces koj thuav li no, thuav kiag no, no xwb na. Ces no nyob sab tom no lawm ces lawv ngoo na. Cov tsis tau paub dua ces lawv ngoo na. Ua tsaug nej los saib kuv clip video clip no na yom. Tshuav cov clip zoo zoo tom ntej kuv tseem ua rau nej saib ntxiv na. Ua tsaug ntau yom, los pab subscribe, pab like rau kuv yom. Kuv yuav qhia cov zoo zoo rau nej tom ntej ntau tshaj qhov no ntxiv na.